Iya tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ka cherita lalu selamat beperindang kitai ba panggau pengingat channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama. Penatai aku merindang kita, becherita ke kita ngena cherita ke endang sigi disedia ke ba channel tu. Nyadi taja pan dua iti meh cherita ke endang selalu dipetukar ke aku ba channel tu. Nyadi aku arap kita teperindang ngena cherita ke. Dikenatai ke ba panggau pengingat tu. Nyadi ngambika kitai terus beperindang ngena cherita ke ka dikenatai ke aku tu, sekali tu aku ka nampungka kitai cherita Tugung Pemula ba tusun ke 25. Nyu enda berasai kepuah dipupuk nyu datai ba. Tusun ke 25. Nyadi tusun ke 24 cherita tu dileka ka aku naka sida juan serumah dia baru udah baum ngayau. Nyadi sida tu ka betesau ngagai rumah bukai ke sama sepemakai enggau sida iya. Kenu ko iya. Nyadi maya nya sida lalu betesau meh Atun kenu ko cherita orang ke debai tuai rumah sida iya betesau nyadi orang bukai betesau kulu bisi nya betesau kili tang tuai rumah ngemai Atun nesau. Rumah ke sama pemakai enggau sida iya. Nyadi datai ba rumah orang ke ka depadah kenu ko cherita, ninga rita sida tu tak mai ngayau nyu ka magang tuai biak enggau sida nya ngayau. Setuju magang. Nyadi pulai meh seduai iya ngagai rumah sida iya empu. Chukup gaga ati dua iko tu ke bepadah laban. Ninga orang ke dipadah tak nadai nyebut enggai. Semua madah kediri ka enggau sida magang-magang. Ya. Nyadi dalam timpuh nya tadi laban nya diberi sida iya timpuh setarang endur ngenatai kediri ngagai rumah sida iya kia. Semua orang besedia ke utai ke dikena. Lebih agi. Anembiak ke rebak baru iya ke empai bisi utai dikena kenu ko cherita bela enggau orang bejalai sebelah kampung betebang ke kayu begaga ke terabai begaga ke sumpit sarung duko utai ke dikena nya nya meh kereja sida dalam timpuh setarang nya. Nyadi sida ke bambi ke kayu nya tadi. Kenu ko kena begaga ke perengka meh nya. Lidam nebang tebelian sekayu, Juan pan nebang sekayu. Kenu ko cherita ditu enda nemu nama Juan nya tak nebang. Iya empai bisi utai kena kini. Nyadi pia mega bala bukai nebang utai ke kenu ko sida iya empu. Tak enda lama ngelidam kenu ko cherita lalu rebah. Nyadi ngejuan tinggal mimit da. Neleka ke Lidam ngeya ke udah rebah tadi lalu nulung bala bukai ti udah Lidam. Kenu ko. Nyadi kenu ko cherita udah sida iya temu nebang dia meh Juan lalu netak tebelian nya kira ngeya tetak enam tetak enam lumpung. Nyadi dalam selumpung-selumpung nya kira. Deberi Juan meniga depa tang ngelidam kenu ko udah debelah iya tebelian nya tadi nya. Nyadi udah utai nya ke delumpung Juan iya pelalu merekas tebelian ngeya nya tadi ka debai pulai ke rumah laban din. Endur ngaga iya. Kenu ko nya sekali udah nya teperekas ke amat mayuh besai utai nya. Tekat angkat kejuan sepe tak berasai berat tebelian kati ko enda berat tebelian nya. Nyadi meda nya nyau enda entu alih. Apu. Pia deh ko Lidam bejako enggau Juan. Bekeni ko Raja Berani bekenya deh perekas tebelian nya pan enda alah baik. Uji peda deh ngaku tu ke ukai Raja Berani pia deh ko Lidam bejako enggau Juan. Jai Lidam tu enti ba dunya tu jako munyi tu deh. Laban enda bebasa ke orang ke sigi dia nyuka mekit orang iya enti ba penemu aku amat tegal tang meh jaku beketu enda patut dibantai iya kitai ga datai bebini ngugi ke orang kia. Nyadi teresan lidam ngeya nya tadi agi lempung nyadi jari iya sepiak lalu ngatung siti da perekas kenu ko cherita lempung amat tegal lidam. Tang iya enti nitihka anang nyebut jaku munyi nya ngepia ku kita. Tang jaku Lidam tu munyi ke kasar enggau orang ke sigi lama ba rumah nya. Enda nemu bejaku Lidam tu enti beketu. Nyadi mupuk meh tudah Lidam bejalai ngemai ngeya nya tadi. Kenu ko nya nyadi sida Juan lalu dudi nya udah datai derumah meh bala Lidam. Sida Juan agi jauh tinggal di belakang. Nyadi Lidam iya ke datai di rumah lama nganti penatai sida Juan nya. Enda lah enti iya lalu makai dulu nya udah makai tengah hari. Kenu ko cherita duduk dulu Lidam nganti penatai sida nya tai iya udah makai. Nyau ngalih hari kenu ko nya. Baru bala sida Juan datai. Nya. Nyau setengah hari nya tinggal. Nyadi meda sida nya datai enda munyi ga tudah Lidam. Nyadi lemai pagi siti kenu ko cherita tuai rumah lalu belabuh ngemai sida beban ke terabai. Nyadi maya nya sida endang debai tuai rumah ba ruai iya dia. Begaga ke terabai enggau sarung duko. Kenu ko cherita nya, nyadi sama sida begaga ke dia. Tak enda berasai ngelidam kira dua kali kira dua batang ruko apung suba ga deruko gentu enggau deruko apung nya meh utai ketemu kena orang nginsap. Peda udah tembu. Terabai enggau sarung duko ke digaga Lidam. Nyadi lalu dukil iya nya. Udah nya lalu disimbai iya. Kenu ko cherita tak naka pemanah meh duko ke sarung duko ke digaga Lidam nya tadi. Nyadi nge ngelidam tu udah ke ngeleka ke sarung duko lalu dukil iya. Terabai laban saru duko udah disimpai udah tembu terabai dukil iya. Tembu ga terabai gaga Lidam bedau ga ngebala sida Juan kenu ko cherita nya tak agi begaga ke terabai empai berengkah ngaga sarung duko. Nyadi meda sida nya tak enggai nyadi-nyadi. Utai ke digaga sida iya. Dia Juan lalu bejaku, Apu. Pia deh ko Juan. Amat ngayahka aku amat terabai tu. Aku ngaga ngaku ke siti nyin suba. Tak nadai beleman gaga lalu tembu. Tu tak enggai nyadi-nyadi nama kebuah tu tebeketu. Pia deh ko Juan bejaku enggau sida iya dia. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya Lidam nemu utai ke disebut Juan nya. Laban Lidam ngelala terabai enggau sarung duko ke dikena Juan ke sebedau nya endang ukai gaga Juan empu. Lidam nemu nya terabai ke diberi aya jangkam bulan enggau duko ke diberi jangkam bulan. Nyadi nemu Lidam tu iya bula deh. Kenu ko. Nyadi ninga utai ke munyi nya berasai endar nya detemu Lidam bula. Kenu ko. Nyadi berengkah ari sehari nya ari siti majak ga Juan tu nusi pemula ngagai sida dia. Nyau ke puas, sementara ke nganti nurun ngayau tu tadi. Nganti maya ke chukup timpuh setarang nya. Laban Lidam ke angka nya baru begulai enggau Juan dia. Nyu enda entu ka endar iya ninga utai ke ditusi siku nya tak bula. Dia meh kenu ko cherita Lidam lalu berengkah madah kediri ka bira ngagai sida iya. Nurun ke tebing ai, tebing sungai sida dia. Nyadi datai ba tebing ai kenu ko dia mia nya tadi lalu ngaga tugung ke Juan. Nya. Kenu ko cherita. Nyadi ke bendar iya, iya ketemu aku tugung pemula ngena piring orang. Ngadu ke tugung deh. Nyadi ngejuan tu enda, aku enggai Lidam tu. Tak nurun kai lalu ngaga tugung. Laban kebuah iya ketemu ku ba siti da iya ngena piring. Laban tiap orang mansa nya mesti nikau kayu. Enti enda nikau kayu kia, orang ke mansa nya enda gayu. Ai baka nya kebuah iya ngena piring. Nyadi ba tu enda tu. Nurun Lidam nya kai madah kediri ka bira lalu. Ngaga tugung ke Lidam ke ke Juan kenu ko. Nyadi datai Lidam nya ba tebing sungai kenu ko cherita iya lalu nikau nikau ke kayu ngagai endur ke iya ka ngaga tugung ke Juan. Nyadi betul amat maya nya bisi bala sida serumah iya, bala sida Atun, bala sida Kibung, kenu ko cherita, pulai ngabah panjuk tak meda Lidam ngadu ke kayu sebelah tebing ai nya. Orang lalu nanya, Apuh, nama ga deh akih? Pia deh ko orang nya nanya Lidam. Eh, tu ditu ko. Ka ngaga tugung pemula ke Juan. Balat amat Juan nya tak. Ngemula ke kitai ditu. Pia deh ko Lidam. Nyadi meda Lidam tak nugung ke utai dia. Tak enda berasai ga sida ke bukai nya lalu nyaup Lidam dia bela nikau ke kayu ngagai tugung iya ke ditugung ke Lidam. Nyadi bala orang ke. Sigi pedih ati ngagai Juan suba. Gaga amat sida iya depun kelidam pengawa ke nugung ke Juan tu. Nyadi tiap tiap sida iya mansa nya kenu ko cherita lalu nikau ke kayu ke iya. Bekenya belama lama sida tu tadi nya te enda ngetu nikau ke kayu ke iya. Nyuna berasai. Tugung nya nyu majak tinggi setinggi. Nyo nama deh enda berasai. Jampat amat tugung kayu nya nyu tinggi. Laban orang ke mansa tak nugung. Ukai tak mansa nya aja endang sengaja kia nugung ke utai. Orang ke sigi enggai meda Juan kenu ko. Tak tikau tikau enda ngira kayu mit. Kayu besai tikau sida dia tak enda berasai nyu tinggi ari kitai mensia ke bediri tugung kayu nya tadi. Nyadi leka kitai ngenang sida ke ngaga tugung ke juan nya tadi. Diatu kitai nyu ngenang juan ke ba bilik sida iya din. Kenu ko cherita nya. Nyadi maya nya sida iya. Baru ka makai tengah hari. Nyadi manah endar pendiau Juan kenu ko maya nya. Sekali meh udah sida iya badu makai tengah hari nya. Dia meh Juan tak enda berasai narit seput iya lalu mati ngalih hari nya. Kenu ko nya udah makai tengah hari nya kira ngalih hari meh ke nya. Mati meh Juan tu tadi. Nyadi pengawa orang kelia pama udah mati udah tumbak sida lalu belabuh nungkun api ketiga malam nungkun api ba din meh ba tanah din kena baka orang ke beserara bungai chukup ketiga malam. Nyadi udah nya kenu ko cherita udah pupus sida ke nungkun api dia meh bini Juan lalu beranak anak lelaki. Nyadi gaga ke sida nama Semugan nama anak Juan tu tadi. Nyadi nadai meh tudah Juan ke ka enggau sida ngayau nya tadi laban ke nyau mati laban tunga pemula iya nya. Kenu ko cherita. Tak rumbau meh janji Juan enggau sida iya. Nyadi tuai rumah laban ke endang sigi udah ngarap ke Juan berasai ndai puang tusah ati meda Juan nya nadai. Laban dulu ke ditu endang sigi Juan nya orang ke ngiring nyadi ketuai kayau sida udah dipeda tegal Juan tu. Tang laban penyalah iya nya nadai utai bukai bula kasar enda ga bungai ngelidam tu tadi. Tak nadai ba ampun-ampun enggau tudah Juan lalu digaga ke tugung. Ya. Nyo nama deh kira bisi menua minggu 14 hari baka nya Juan ke udah nadai dia sida kenu ko cherita lalu nurun ngayau. Nyadi baka nya ga sida tu ke nurun ngayau taja pan Juan nadai enggau teperansang ga tuai rumah laban meda pengering Lidam tu. Kenu ko tang meh empai dipeda dempa Lidam tu tadi. Nyadi enda berasai udah ke sida ke bejalai sida datai ba menua munsuh, rumah munsuh. Nyadi malam nya tuai rumah sida iya lalu ngemai Lidam ngabas pengerapit rumah munsuh. Kenu ko nya. Nyadi chukup maya Lidam enggau tuai rumah lalu mansang. Kenu ko. Datai seduai ba rumah munsuh dia meh seduai meda rumah munsuh tak naka pengerapit kuta munsuh nya tadi. Nya. Nyadi udah seduai meda pengerapit nya seduai lalu mulai kediri ngagai bala mayuh. Datai ba bala mayuh kenu ko cherita dia seduai iya nusi utai ke dipeda ba rumah munsuh. Bangat rapit amat. Pia deh ko seduai tu becherita ngagai sida ke dia ngagai bala sida. Nyadi sida nganti maya ke betul endur ka ngalah ke rumah munsuh bisi ninduk kediri meh enggai ke buntau. Nyadi maya ke tinduk nya kenu ko cherita enti kita ingat ke jugam tu sigi enggai amat tu. Meda Juan suba tang maya meda Juan ke nyu tegal kering nyu bisi berubah laban ke malu suba deh. Ha nyu manah iya enggau Juan. Nyadi maya tu, Jugam ke bisi mimpi sementara sida ke nganti maya ke chukup endur ka ngalahka rumah munsuh, dia meh Jugam lalu tetinduk. Tak enda mukai-mukai kenu ko mimpi betemu enggau Telajan. Nyadi Telajan bejaku enggau Jugam. Eh. Anang irau deh. Pia deh ko Telajan. Anang irau ke pengerapit kuta munsuh nya. Bisi Juan nulung kita ngemai orang nulung kita kia ngerumpang kuta munsuh. Pia deh ko Telajan bejako enggau Jugam dalam mimpi iya. Nya. Nyadi kenu ko cherita Jugam enda munyi ninga ninga mimpi mimpi iya ke bekenya tadi. Nyadi chukup maya sida iya lalu mupuk belubah mansang ngagai rumah munsuh nya. Sekali maya sida ke datai ba kuta munsuh. Dia sida iya meda kuta munsuh amat. udah terumpang. Ooh nama deh nadai agi orang ke jaga kuta. Nyau baka ke dikusai ke enda nemu aku kuta nya ke terumpang. Kenu ko nyadi Jugam lalu nemu nadai bukai tu. Pia deh ko Jugam tu sigi terumpang bala sida Juan. Pia deh ko Jugam laban iya ke udah mimpi dulu kati ku enda. Nyadi laban kuta ke udah terumpang amat enda jugau ga Lidam tu suba. Iya lalu engkechit enggai iya alah laban orang deh. Tang kechit ke tanyu kenu ko sekali ba tanyu orang nang sigi udah bisi nganti dia melidam lalu bamuk enggau munsuh ba tanyu nya. Nyadi pia mega Tuai rumah kenu ko cherita nitih ke Lidam seduai sama bela bamuk enggau munsuh ba tanju dia. Nyadi nyu ke puas bamuk ba tanju kenu ko cherita mayuh meh orang ke udah mati kiba kanan laban Lidam enggau tuai rumah nya tadi. Tak sekali tuai munsuh dia pansut ari ruai. Seduai tu empai tama ke ruai deh agi bepantap ba tanju dia. Peda tak besai tubuh tegap sereta kering. Orang nya pelalu mansang ngagai seduai kia ngagai tuai rumah enggau Lidam. Sekali laban Lidam ke meda nya tak kering iya enda iya ngelak tuai rumah lalu mansang ngagai orang nya tadi. Nama bepantap meh seduai dia kenu ko cherita baka ke nesap tubo payan tak betumbuk meh seduai ke munyi ke tutuk ujan nyelian. Nadai ngetu seduai tu ke bamuk dia. Tang utai ke nyelai dipeda tak sama ngai telih. Tuai munsuh nya kebal lidam kebal bela enda tetelih ke pangan diri. Meda baka nya kenu ko cherita sama nyelit ke duko nadai ulih ngena duko agi. Dia meh seduai lalu beberap kenu ko nya tak bibat bepangka seduai baka nya meh seduai tu tadi. Nyadi seduai ke bepangka sebelah tanju nya kenu ko cherita tanju nyu nadai ulih enu bejalai agi. Perak kin kitok. Pama gergau tanjok orang kelia bisi nya munti bisi nya tebelian. Tang endur seduai pangka iya ke munti nya sigi jelepik magang. Nyungai nyadi orang bukai ke bejalai dia. Seduai aja meh ulih laban seduai tu ke bela tegal engkechit. Peda kenu ko munsuh ke ari rumah pan nyungai nyadi nengah tanjok nya ka engkechit ke baruh Menyuh bala sida Lidam magang ga dibaruh din. Nyadi iya ke tajuk ke tebelian nya pan patah endur Lidam enggau tuai munsuh nya bepangka. Nyadi orang bukai te enda ulih ngelaban agi enggai nyadi laban enda nemu pantap dia nadai jalai agi kenu ko. Enda ga sida ke bukai nunu rumah. Nyadi meda baka nya. Dia melidam enggau tuai munsuh enti tak terjun ke tanah din baru peneka seduai iya ngusai ke pangan diri. No. Ambih tusut utai ba sebelah tengah laman. Kenu ko cherita amat tak ukai tak baka sungkul babi. Endur seduai nya bibat empa pemendar seduai nya ke belaban. Nyo nama nyo sehari sepagi pagi nya kenu ko cherita seduai bela enda. Tulih ke pangan diri. Maya seduai ke bibat kadang-kadang lidam ari baruh, kadang-kadang tuai munsuh nya kenu ko. Nyadi nyau ke puas seduai tu ke bibat betangkap bepangka ke pangan diri. Kapa enda amat tak nyuka sekaki tubuh pangan diri enti pangka ke tanah deh masuk tanah, tanah kering ko ku tu. Enda meh pedih amat antu dua iko tu sama kering meda bekenya. Kenu ko cherita nyau kepuas nya depangka ngagai tebelian patah tebelian enda enda mati. Ha nyadi tak enda mukai mukai ketuai munsuh nya tadi lalu mangka kelidam ngagai siti pun kayu kena sigi digalau sida ba Pendai dia, engka nya pun kayu rian kini utai ke digalau nya enda ku nemu. Kenu ko. Peda mata setengah tubuh Lidam masuk ngagai Batang Rian nya. Nyo sangka tanda ulih pansut. Pansut ari nya bekauh Batang Rian nya endur ketuai munsuh nya mangka ke Lidam tadi. Kering ga Lidam tu. Enda mati. Sekali angkat meh ari Batang Rian tadi amat tetenglam sengkeman tubuh iya deh. Kenu ko iya pelalu megai jari kaki megai kaki tuai munsuh nya. Terpusin ke nya. Terpusin ke tedayun ke peda tuai munsuh nya tak terengkah ba bandil pelai. Nemu kita pelai? Kayu pelai nya, nya ke selalu diguna orang kelia enti ngaga utai ke ampuh-ampuh manah nya. Ke terabai ka nyadi laban pantap orang lekat deh. Kayu pelai dia no. Ketuai munsuh nya terengkah. Nyadi terengkah dia kenu ko Lidam lalu nitih kin baru ka nembo ke mansang kin. Uhh ukai enggau duko nembo ke duko sekeda makai iya. Sekali maya iya ke datai ba tuai munsuh nya. Iya baru ka nyapai kaki tuai munsuh nya baru deh ka musin ke nya baru. Tang memalik iya meda pala Tuai munsuh nyudah kediri. Nya. Enda nemu sida iya. Nama utai ke ngelaban ketuai munsuh nya tadi. Kenu ko cherita, mati enda temu deh. Ukai mati dipangka ke Lidam nya tadi laban bendar seduai pangka tadi penda mati. Nyadi tu tang enda batang pelai. Sekali Lidam ka nemu ke iya, tuai munsuh nyudah putus pala. Nya. Nyadi munsuh ke bukai nadai agi. Iya ke mayuh udah tembu laban sida. Iya ke kapa-kapa derumah nya tadi kenu ko laban ke nyau nadai nemu chara ka nurun. Tangga ambih tanju ambih runtuh nadai endur ngerari kediri nya. Nyadi pia mega bala sida Lidam tak semampai sipa-sipa nganti orang ke nurun. Dini sida nya berani nurun deh. Kengka ke sigi tau bepantap udah tembu magang tadi. Ha. Nyadi meda baka nya dia meh sida iya lalu nunu rumah munsuh nya. Kenu ko nya udah rumah munsuh nya tunu sida iya Lidam lalu pulai kenu ko ngemai pala tuai munsuh nya tadi. Iya mai pala nya nyadi orang bukai bela ngemai pala diri empu magang nyadi pemulai sida iya ari endur nya. Dia mah datai di rumah orang bela nyambut penatai sida iya gaga amat meh laban ke bulih. Nyadi malam nya kira bisi meniga hari meh sida udah datai tuai rumah sida lalu mimpi baru kenu ko neh. Pia deh ko Juan bejaku enggau tuai rumah sida iya dalam mimpi. Enti aku enda nulung Lidam, temu Lidam laban munsuh nya. Laban iya nadai nemu bekeni ngakal munuh tuai munsuh nya, kebal tuai munsuh nya. Pia deh ko Juan bejaku enggau tuai rumah. Enda aku ngira iya ke udah bangat kasal amat adat enggau aku nugung ka aku nemu aku mati ketegal tugung iya. Pia deh ko Juan bejaku enggau tuai rumah dalam mimpi. Tang enda ibuh ke nya laban bisi. Anak aku ditinggalka aku ke di menua nya, nya meh ke nganti aku. Pia deh ko Juan bejaku enggau tuai rumah dalam mimpi nya. Nyadi nadai agi meh Juan dia tang iya udah bisi ninggalka siko anak laki iya, iya ke baru ada nya kenu ko. Nyadi Juan tu mati. Enda berasai meh anak Juan enggau endu Dayang Bungai Pirak nya tadi nyau nyau besai kenu ko nyau mesai nyau tegal meh nya nyau tegal bejalai lama agi nyau besai agi nyau nemu ngibun aki enggau ini enggau indai iya. Ba menua sida dia. Kenu ko, nyadi pasal pengawa utai bukai endang baka ke ngelama tu. Sida iya enti bumai endang sigi bulih padi laban indu nya tadi ke ukai indu kitai mensia deh bini Juan nya. Nyadi pia mega bala sida Lidam serumah kenu ko cherita sida ba rumah sida Lidam nya pan nyu nyamai amat ngulih ke utai laban nyu mayuh orang ke bisi orang Panggau mayuh nulung dia. Nyadi sida Juan tu suba tulung jangkam bulan nyadi ke nulung sida meri bulih utai suba ingat kita. Iya ke indu bini Lidam nya ukai orang sengapa nya deh. Nya orang ari menua tasik nyin endang sigi bunsu ular ne suba. Nya ngemai sida bulih utai. Nyadi berengkah ari sehari nya nadai meh sida ingat ke pengawa Juan nyadi sida iya lalu bemanah begulai enggau diri sebilik lalu pia mega ngaul anak Juan nya suba. Laban tuai rumah dia endang amat bebasa amat ke Juan pengudah ke nemu Juan ke kering suba. Tak enda disadang tak mati ngenyit ku nya. Nyadi sida iya nyu udah bekaul begempung begulai taja pan Juan udah mati. Nyadi peninga au cherita Tugong pemula sekali tu tu meh tusun ke penudi nadai agi enti nitih ko kaban aku Juni tu pengabih iya meh tu. Nyadi taja pia anang irau laban bisi ga cherita udah dikirum ka ngagai aku udah disedia ke ditu nganti ke tu ambih endur aku ngenatai ka cherita kena nganti tu tang danau mali agi bisi. Nyadi sekali tu nya aja arap kita gerai mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.